Selamat malam dan selamat datang di turnamen Garuda Silver Cup 17 tahun 2023. Pada malam hari ini akan saling berhadapan LS 04 FC melawan Patenas FC. LS 04 FC dengan pemain Ahmad dengan nomor punggung 20, Nabila dengan nomor punggung 19, Ali dengan nomor punggung 14, Putri dengan nomor punggung 8, Rahmat dengan nomor punggung 26, dua pemain cadangan, Alwan dengan nomor punggung 9, dan Husni dengan nomor punggung 7. Patenas FC menurunkan pemain Etik sebagai kapten dengan nomor punggung 9, Valer dengan nomor punggung 6, Vicky dengan nomor punggung 99, Peggy dengan nomor punggung 73, Jordan dengan nomor punggung 30 dengan pemain cadangan Excel dengan nomor punggung 21 dan Yancel dengan nomor punggung 3. Wasit yang akan memimpin pertandingan, wasit Edi 01, Resi 01 Edo. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga. Kasar nih, banget. Apa nih? Ya, saya bilang tadi Popeye. Kalau gol lagi. Bilang, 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 jangan, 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 jangan. Ini senyum tarus. Itu biasa kan, bos kacil. Partendos tuh. Weh, kalau ini udah rasakan. Nah. Tentara itu, tentara. Tentara itu. Weh, hidup, hidup, anak, deh. Hidup aja, semua. Wah. Weh, lari ya, Bomi. Tentara, tentara, tentara. Aer dong baru datang ini. Baru main baru datang. Aer dong. Sabon, sabon. Kapten, kapten. Nah. Sama. Yang 17. Main ka? Penalti, penalti, penalti. Penalti. Spiderman, Spiderman, kenapa ya pas Spiderman? Terjadi pergantian pemain dari LS 04, keluar nomor punggung 20, masuk Alwan nomor punggung 9. Oke. Selesai. Babak dua, babak dua. Suara, babak dua masuk. Suara. Mana, mana, sisa yang mana? Babak dua, coba. Coba. Weh, weh, sabar, sabar. Nama Samsul. Samsul, Samsul. Waduh, Skudo. Skudo. Mana Skudo? Aduh, Ale. Sekarang barang bilang. Woi, yang di sana tenang. Samson, maju Samson, lagi tahu. Ya, Samson. Maju. Samson, Pak. Samson, maju. Samson, Pak. Nah, bicara tim ini. Woi, di sana tenang. Hei. Hei, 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 hei. Tentara latihan, tentara nih. Langsung, hei. Cristiano! Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Gol! Samson, Samson. Aduh, bapak tua, weh, bapak tua, santai, santai. Santai. Sudah, sudah. Jangan apa tuh, terjatuh ke bawah lah. Tangan, Bapak, tangan, tangan. Serang! Serang! Ambil corner, corner, corner. Ambil corner. Corner. Sudut. Coba. Tenang, guys, tenang. Mariachi, tenang. Merah, kartu merah, manajer, kartu merah. Hidup Mariachi. Pake mic, pake mic. Coba. Hei, siap, siap, siap. Hidup buah bunga. Hidup, hidup, langsung. Masuk lapangan, Pak. Panggil Mariam, Mariam. Abi. Itu kayak tersuntikan. Abi. Tentara harus hitam. Tentara harus gemuk. Ya, Giro, gemuk. Camat, camat. Cadangan mati. Oh, Bataria, Bataria pergi. Diam nih. Mariam, Mariam. Oh. Oh, Mariam lagi. Oi, oi, Mariam lagi. Aduh. Iya, dia, jadi gua kampung ini nama. Nanti baru jadi dapat balas kirim lagi. Woi. Ayati bilang masih seng isi gol, beta seng kasi bilata. Bale! Keras, keras, keras. Itu bola, ah, stop. Ex. Kapten, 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 coba. Woi, cakap. Coba. Sini Messi to. Wih, asik nih. Hidup Mariati! Mana, mana? Mana Wangka? Besok-besok harus belajar banyanyi lagi. Wah, ayo bisa lagi. Balas, balas. Ijo, balas, ijo. Balas tambah. Amin, gope, gope. Santai, santai, santai. Yang mana, yang mana, yang mana? Yang foto tadi, Bang. Lawan batu. Mariati! Weh, weh, Pati. Ada yang panas. Mariam di mana? Mariam tuh mau ketawa nih, Mariam. Woi, Mariam, woi, Mariam, kita bola. Mariam, Mariam, Mariam itu gimana? Ih, bapak tua. Ambil bola, ambil bola, jaga, jaga. Remblong, remblong. Ganti gawang. Maju, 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 maju. Weh, weh, gol sudah, gol, gol, gol. Maju, maju, maju. Santai, santai, santai. Woi, santai. Gandong, gandong. Santai, santai, itu sudara. Ada koran. Ya, kalau situ. Com Desa, Com Desa. Gimana begini tuh? Mariati, Mariati. Bisa mana begini tuh? Nomor punggung 73, nomor 99. Woi, Pitch Kela Cale. Bola, bola. Lendo. Mantaria. Iya, bentar begini baru. Berhasil babak pertama dari Mana 0-1 menang ka kalah? Menang 1-0. Dari bawah, dari bawah, dari bawah. Sambil mundur, sambil mundur. Jalan. Angka bola. Aduh. Ambil putih bola. Dua ana mundur, dua ana. Ambil putih bola. Jalan, jalan, jalan. Terjadi pergantian pemain dari Partenos keluar nomor punggung 6, masuk langsung nomor punggung 13. Halo? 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 Bagaimana? Lia, lia. Cuma dia. Putih bola, putih bola. Sudut. Saya lagi-lagi tadi jangan semua kan bilang. Ini bang, kenapa? Bang, lebih baik. Ini umur berapa? Itu sudah, itu. Ijo bola, ijo, ijo bola, ijo, ijo, ijo. Lama, lama, ambil, ambil, ambil. Itu sudah. Berakhirlah pertandingan malam hari ini antara Ulas 04 FC dengan Partenas FC dengan skor akhir 1-0 yang diunggulkan oleh Ulas 04 FC. Selamat kepada Ulas 04 FC untuk menuju ke babak berikutnya. Dan terima kasih kepada Partenas FC dalam partisipasi di turnamen Liga Mini Dafilpa Cup 17 tahun 2023. Junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga.